Railangbe ge anui ze kandambe Tingwang zu ketuabe nduai lamui zai, pakenabe ge, milung kai ze, leurau ze, kelumai ngai ze, zai herasam pedam lunsam ze, ngking ze bamme, zai herasam aize, nang dage seu lube runne mak, nang kia lube runne mak ze, nang kangme, nang kehungme, chau chaume dage nzi ai ze bamme, nteumena du, a sui kesang de lei, peize, nangnui ne nzi si ai ze bambe, ngking ai ze bambe, pauro ai ze bambe leine gene, Hera heguang ram peitew ndi si lube chang lau, seube ze, a suibe nduai lei. Zai namai, anui Christmas wangchang dibe luigum ze, peting wang na dibe luigum ze, Christmas hangge haimena hechai ze, zai keda ze, khauring khaurui lei ze, heda ze, keda ze, zai miki meduime hangge, zai hela bam dime lei ze, wang hero ze, keda ze, peram ze, mesuibe na puiting bambe luage, Christmas, Hera ne nrang gaibe gu tabam gene, anui deu ndaikau la mei kacheube lei ze, kecheîne anui nguaki nsamai ke lei, kethaipen samai ke lei, zeube rang ai lei. Finding your purpose in God's Christmas plan. Hera gu Christmas tarang ge anui deu ndaikau ramme la lau. Hera ne nrang gaibe ge anui tew rabe deu ramme ne kau kau ramme la lau kacheube ze, anui pin samai ke lei. Herasam anui ne namai pin samai ra zene Luk peruak 2 gu pedum 8 gene 20 ge, meli reime dui kang. Zai Matthew peruak 1 gu pedum 18 gene 23 ge, kemeume ne rangtuâ gai dibe tewphui wangbe. Zai John peruak 1 gu pedum 14 ge, sam ze, hemei chang ze, anui ruage wang bam gaibe kacheube, aipau gu sambam kechum gene, anui ngeu gai lu ze, pi wang sam ra de lei. Christmas aize, hena dau ane, Christmas wang dega, decoration dibe ramme, tew ai lu ze, i du achai ga ni, a kilung ge tew ai lamui lei. Ya kilung ge tew dibe ze, hapta kena kechum hang da, Christmas tew hang da, peting wang dibe sai sui ze. Ai lei ze Christmas tew ze, milung ringbe, mesuibe, ziegene aipau ramme tew lei. Anai dage mesuibe ga, milung ringbe ga di na, aipau ramme ze, anai lei ze, tew ma la lei gu lei. Kane milung ringbe, mesuibe, milung ge phuiniambe ze, pelui ngau yibe hang lei ze, kateleu de lei. Chigum ze, Christmas aize, pelui yibe, kela ramme wangbe, zai mesui ze, helu ze bambe runne Christmas ze ku mak lei. Kane aipau sua kamekeube du ze Christmas kube lamui lei. Christmas zane, Hera gu petun makbe gu tarang, heziemmename hangge, tew rechi daibe gu, zai kau dibe kuak chu daibe gu, sia dibe teleu kechi daibe gu, anai kakge sia ze rimna chia tat tibe ze, tew rechi wang daibe gu, Hera gu ta nrang aibe kat lei kacheube ze, i railangbe ge rang ai de lei. Anui ne tinggîm hang chang lak ti kau, zie chang lak ti kau, dege Hera ne pangpaupeu ne, anui du wangkeu ze anui du zie chang ai daibe, helam ai daibe, anui du hegai ai daibe, hegia ai daibe gu tarang lei kacheube ze anui chi ai ke lei. Zena kekieme ne henai Christmas aize party de lei ze, lube bam de lei ze, zai kela keke hangge gift peibe de lei ze, gift pei ze, mi ne pei nei neme hang pei ze, zai mi hang michu ngai beime hangge peirui dai ze, seu ze, helu ze bam lei. Kane, nduikeu tarei 26 pa gap da za thamui thampia. Christmas ai de lau heu, luai da heu, aseu ai ta di di lei. Pero de lau heu, ngi luai de me, luai de me, ga de me, nsie chai dai, aseube. Ngi luai de, nsie chai dai, zinai ngi lei, e lu da ga ma, chai dai ta de lei, kaseube ramme ze. Aia Christmas de wai, aia Christmas lau de lei, aseu ai ta dibe pelane bam lei. Kane, namai i ne rang ai neibe zane, Christmas ane kahengibe, kahelube runne mak ze, Christmas ane anui hangge liapat kaibe kat chang lei. Chize ndaikau laube ze, Hera kareziebe peu ne, heziemmename gu ringting ge, ziemmena hangge, pa ne, pa ka'nggiabe ze, pei ga ra bau ze, pedeu bam ze, pei gaibe lei, kacheube ze, i rangchi ai nei lei. Christmas is a revelation, not just a celebration. Hera ne anui hangge liapat kaibe, pa tâtew tew aibe ziegene, anui sui ze kahelube kau lei. Helu sang helu ai lu ze, Hera gu liapat kaibe gu kela yibe ze, anui lutau mak tina, perua lei, kacheube ze, i rang ai nei lei. Bethlehem ge ketumki, chize, ndaikau laube ze, Bethlehem ketumki nda ze anui pi wang dege, Hera ne, pa ka'nggiabe di kesang di ze, kedeimena anui siak kam dibe, pang kam dibe, anui du ze, i nang chu nggia lei, acheu ze, rangpat kaibe samkie ze pelui gene, tewlia gaibe pelui gene, ngaupatbe ze, Bethlehem ketumki de lei. Bethlehem ketumki ngau aibe luage, Anui dage ning tau ra kanangbe zene, Hera i nang chu ’nggia lei ze sa la lei kacheube ze, nang kun ge chize peiseu lu lau. Anui mâ kedadabe tew mak suage, Christmas poni du lu ma, Christmas hangge kebui kebak lei du lu hang sua ma, meki lungge decoration kakau lei mâ leine tew mak suage, anui ne raine tew rabe zene, Christmas gu ka'nzeibe kapelingbe ze anui lu ai rai ra hangge chang lei. Christmas aize, Hera pedeu bam ze, pa pum gîmsing ne ziemmename dage peluilung ne pei bam ra hang ngua bam gu lei ze, Hera pe pum peipat kaibe, chipau ka'nzeibe ze achu ngua bam ra hang wang ai de lei kacheube ze, anai lu ai lu zene Christmas hangge keda gu ke lei. Christmas hengî ra hangge pekim kimpat ke lei kacheube ze i rang ai lei. Anui lung kam le pat kai lu ze, anai hangge special message, message anai hang tew ze, rang ai dibe, sam yibe aize, anai ’ngking ai ke lei kacheube ze i rang ai lei. Christmas ne anui du pei ning tau ai debe, rangkia gaibe zane, Hera ne pa pedeu gabe mâ du tew mak lei. Pedeu bam sing ze tew ku lei, zai namai nang ringting ring ze bambe, a ringting ring ze bambe ai lei ze, pedeu singbe bam lu kau lei. Accident tew maube gene bam dau lu, pat daube gu. Mâ tew kansia gene pedau tew daube gu mak lei. Kane kesang singbe, pedeu singbe la lei. Chine namai Christmas ge anai deu ze ’ndaikau mei kacheube ze, anai kethaipat ze, chi ra hangge tew ke lei seube ze du rang ai lei. Christmas ze, ’nda kane Bethlehem ge Hera lungwang gu lei ze, Hera ne pe gu tâ ’nrang tiaria ngai lu bambe luigum e. ’Nda kane nang pui gu lung ge nang chu ’ndam mak pe suagene, nang ze namai aigum lung bam gu lei. Nai kum Christmas hangge nang du keda ze, nang suiyi ze bam gu lei kacheube ze, Hera ne chî tuâ dibe kau lei. Chize Jeremiah peruak kat kau pedum mengeu ga rang ai di kau lei. Before I formed you in the womb, I knew you. Knew you, I know you, ze me lei, I knew you, ze lei, nang chu chî bam di kau de lei, ze lei. Nang pui bung lungge nang chu ’ndam mak pe suagene nang chu chî di kau lei, ze lei. Chigum ze namai, Hera ne anui du ’ndane chî dibe, anai pui bung lungge ’ndam mak gene chî dibe, anai deu tew rabe ze la lei kacheube ze anai ning tau ai ke lei. Mary ze ’mpuimi simple, kerubit ze, heliari ze, keleulia ze, ’nting kera ze, meram gume mâ chî ze, tegap sap ze bambe pui mak lei. ’Nsimrim, simple life lungbe pui lei. Joseph lei ze meram gum ze keleulia ku mak lei, ching tâtew ze, pe zie hi hi tew ze bambe peu lei. Meli reime dui kang lei ze, meli rei ze, anui helu te bam gum ze, meli du rei ze, tinggeu ze bambe kau lei. Mi du, penui runne, penui ringting gene Hera ne kedeiperei tew kakelibe, kedeipereime hangge mâ yibe, kedeibe pungwangbe gu tâtew ge penui ringting, penui du teilung ai u lei seube ze, penui hegui mak lei. Nnum du nnum tew mak lei. Kane Hera ne penui du teilung lei. Namai nang chu lei ze, achu lei ze, anai ordinary, just ordinary. Anai mâ du tewchibe ga, meram perei gene tew mekeu lube du ga. Acheu bamme lei zu, Hera ne anai du teilung bam de lei. Chigum ze, Hera ne nang ringting ge, a ringting ge, pedeu lamui lei. Chidaze namai Christmas wangbe luage, Hera ne anai du teilung ra hang anai ringting peipat kai rabe luage, Hera gu ka'nzeibe ze anai lu ai rabe luage, ya ne ’nta ku kau lei. Ya mâ tewchibe du ga lei. Ene, ya ne mâ du ga lei, ya katenebe kau lei, hemuibe kau lei. Hera ne sua mâ du teilung rabe ’nchui hang ga lei, pe ge ga kau lei, seu ba sa pat kai mau di se lau. Chi ning pat kaibe luage Satan hang bam pei de lei. Chine, nang ka'nsunbe ’ndai kemi bam leu su, nang tewchi lakbe ’mpia ta di leu su, nang leisi pie chi mâ bam leu su, heleu kuak pie chi mâ, Bible kia chi mâ bam de leu su du. Hera nang chu teilung rabe pa ’nchui lamui lei kacheube ze namai lu ai lau. Aipau chi gaibe ze Christmas ’nrang gaibe gu ge nang hang nang deu hang chi gaibe kat chang de lei. Chiziegene namai anui Christmas ge ziemmena kekieme ne, what Christmas ze ’ndaikau lau, zeube Christmas ane kidaume nai wang herau lu ze mesui ze mekangme nai ngua ze hengî ga ze leutewbe ting lei zeube luai kam di de lei. Jisu lungkeubeibe ziegene hengî de lei seube luai kam di de lei. Kane, anui zena kieme ne pehî ’nsangne ge, why Christmas? ’Ndaikau ziene Christmas tew lau kacheube ze anui ngaine ze, tewbe gu pelam pedeu ze anui luai mak ze Christmas tew luai di, tew luai di kum sangne laleu lei. Chine, namai i ne rang ai neibe zane, ketumki aize anui pie ke lei. Ketumki gu rimba ze anui pie lu ze, chigene anui Christmas gu pedeu, ’ndaikau ziene Christmas tew lau kacheube ze anui chi ke lei. Namai i ne nangnui du invite tew neibe, i ne nangnui du kuai neibe zane, decoration tew chun, a lu ze mâ peluibe ramme ngaube peirei mekeu tat gu sie ra, mekeu kimpat sie ra, mekeu sie ra, chize nane kau laube ze Hera gu ka'nzeibe Christmas ge rang gai dibe ze, lia kai dibe ze, pei gai dibe ze, anui chi ai ke lei seube I rang gai de lei. To discover that Christmas isn't just a story. Christmas ane ’nrasam sang ’nrasam mak lei. Kane anui ne mideu bam ze, pedeu tewpui ze, lung rabe hangge Christmas aize anui hangge pungwang aibe kau lei kaseube ze anui chi ai ke lei. Hera ne anui hangge railangbe Christmas mai ge pedeu dibe pa ne tewpui de lei. Pa ne tewpui gaibe ze, namai anui keneime dui kang, ’nnum lu ze luai lume dui kang, chipau gu Christmas kahengibe ge anui, namai anui ne tew bam rabe lamui lei. Tew rabe. Chize ne kau laube ze, receive the gift of salvation. Tewka'nringbe, ringbam gu kela nang hangge pei dibe ze, nang luai lu lau. Christmas ne anui du rangkia gai daibe zane, ringbam aize nang ne hi lube mak lei, kane Hera ne peibe kau lei, Luk perak 2 gu pedum 11 ge, Jisu ne namai anui dage wangbe ze, lun gai ra, tewmi gai ra, tewrechi gai dai ra, zai keyi tew ra, hangge anui hangge lung gai lei. Chine namai anui ne Christmas ge anui gu pedeu, anui deu chi rabe zane, chipau ringbam ze anai luai rabe ze anai deu, Christmas wangbe ge anai tew rabe lei. Chine Christmas aige anui wangbe luge personally, haimena gu kangibe ta di ze, mika, mika, mika runne, Khrista gene a hang lung ze ne tewbe wang lei kaseube ze, anai luai ra, nnum ra, nggui rabe ze, pedeu di langbe kat chang de lei. Zai, pakenabe ge, Khrista lui lung tak yibe ze, Khrista lui tak ze kedeimena suage lunglia gai rabe ze, Christmas gu anui ne tew rabe, Christmas gene lu rabe pedeu dibe kat lei. Hegi ne kaningchingme, chi kandingme dui du ngua lu ze wang lei. Jisu bamme bam nguawang chang lei se lei. Chipau gum ze, namai anui nnum lume dui kang anui lei ze, chipau hegi chang ra hangge anui du kuai kau lei. Hegi chang ze miramme du Jisu tailam nguawang gai ra. Hegi chang ze ka'nzeibe ge zu gai ra. Hegi chang ze Hera tailamme miramme du nguawang gai zu gaibe chang ra hangge Christmas aize ne pedeu dibe tew ze anui hangge rang gaibe kau lei. Matthew perak 5 gu pedum 14 ne 16 ge nang ze kedeiperei gu kebabe lei. Kedeipereime hangge nang bi ze pei le reba lau se lei. Chigum ze Christmas ne namai anui du ’ndaikau tew ra hangge kuai laube ze, kaheguibe gadebe, mesi chaibe ne puiting bam dibe ruage kaheguibe melung tew ringchim maibe ze nang dagene wang ra hangge Hera ne kaheguibe lei. ’Nggi hegei ze bambe luage desie yibe pungwang aibe chang lau. Zai ngau ai lakbe hemimeube ne puiting bambe luage ka'nggiabe gu sam ze nang mui gene ’ngkakpat ze pungwang, gei tenaibe pungwang ai lau. Zai kanangbe ’ndaige kanang mei ze, chau kahereu mei kanang mei kaseube ge, kanangme hangge, nang gu ngau ’nggia gai chibe ba ketuapat ze, nga gai ra, pei gai ra hangge, Hera ne namai anui du kuaibe kau lei. Mary ze, Jisu Khrista du pe bung ge pung lu ze, Christmas hengi ra hangge pa ze keda bam wang lei. Acheu ze pa pe bung ge pung ze Christmas hengi wangchang de lei. Chigum ze namai, anui bung ge Jisu du pung mak leu se du, anui sam ge, anui tâtew ge, anui ringting ge, Jisu lui lung tak yibe pung lu ze anui lei ze Christmas tewbe chang ke lei. Christmas lui lube chang du chipau gut ze pung lu ze, nai'nsangne Christmas bam ra hangge, namai anui du Hera ne lunei lei. Zai pakechumbe ge, sam yibe ze rang du pe lau, se lei. Melireime dui kang ne, penui Jisu du hedau gai lube chang ge, penui â ne, neu mak ze bam di mak lei. Luk perak 2 gu pedum 17 ge, acheu rang lei. When they had seen him, they spread the word concerning what they had told him. Penui du rang gai dibe sam aize, penui ngau lu dega, penui â ne, pau ro chu di de lei, sa ro chu de lei, ’ndu ro chu di de lei. Zene Christmas gu message, Christmas gu sam yibe zane, anui reimbai te ra mak lei kane, pau ro ra lei, ’ndu pat rabe chang lei. Kedeipereime ne Christmas hengi ze lamui lei. Kane, ziemmena leine ne, haimena ne, Christmas gu Khrista du, chî mak ze hengi sang hengibe ze bam lei. Chidaze namai â ne, anai â ne Christmas gu Khrista ze chau laube chî lu ze, anui kilung kangge, pa ze chau meibe ze ’ndu pat ke lei. Anui tâtewbe bam ge pau ai ke lei. Mi kangme ruage chize dam pat kai ke lei. Zai miramname ruage, ka'nggiabe, ka'nzeibe zai suigut ne phui lu ze chipau rasam ze, anai ’ndu pat lume tew ke lei, seube ze, I rang ai lei. Peize namai gu Christmas gene, nang dage, suiyibe, Santa dagene wangbe mak ze, kane Emmanuel, Hera nang dage bam dibe ziegene pei wangchang de lau. Zai, Jisu ne, Hera ne pe na Jisu Khrista zu kedeiperei ge langwang luage, I angeudibe kareziebe ze nang dage pei be runne mak lei. Kane I wangkeu chang lu ze, nang ringting kebuak suk mui ting, ketew keneube na pui ting ting kera bambe ge I nang chu ngau bam ra hangge wang lei nui ze gu lei. Chigum ze pei ze Emmanuel, Hera anui dage bambe peu, bambeibe ziegene Christmas tewbe gu suikat ze pei nang dage wang de si di lau. Christmas gu samria, Hera anui dage bam mu lei ze Emmanuel samria dibe ze pei nang dage wangchangbe ziegene nang suibe ntuakeu si bam lau. Peize kedei sam aize hemei chang ze anui ruage wang bambeibe ziegene, John perok 1 gu bedum 14 rangkum ze, pe anui dage ngau bambeibe ziegene, anai dage anai suibe peize ntuakeu sibe pei chang de lau. Anui Hera nai ki tew lube ziegene, anui du nggiai dibeibe ziegene, hemui ze, rapat ze, hemui ze, tew nchi tuai dibeibe ziegene, Christmas gu suigut aize anai dage kakesangbe pei wangchang di lau, seube ze i rang ai de lei. Melireime du sachu dai ze, melireime kui, medui kang ne, penui seugap kai ge, penu gene penui ane, puakak ze tat ti de lei. Angelme dui kang ne penui du ranggap kaibe, dega, angelme du ngau tagap kai dege penui ze, wa, ning dau lak sang lei heu, aseube ta mak lei. Kane penui ruagene penui sa ze, kei, Bethlehem tat ke lei, dakupat sing mi ze, tat pie ke lei, ze lei. Penui ane chize, penu ge tat ze pie de lei, ngau de lei, ngau lu ze penui ane heni chu di de lei, Hera du tuâ chu di de lei. Celebrate. Naka penui dage ringchim ze heni chu di de lei. Aine ramme zane, Hera herui ka'nchibe ne anui du kellum lau, Hera guang gua lau, kellumbe tâtew lau, nggiai chi lau, tâtew lau, ze Hera tâtew lau ze, lang aibe ze penui ne tew de la de lei. Melireime dui kang gum ze, namai anui lei ze active praise, active worshipper chang ra hangge Hera ne anui du kuai de lei. Zai i ne kacheu dai neibe kat zene, nang kiningme, zai kirei kikangme, zai nang dâtewme, chaume dage kahereube, pa la mei, chime dui kang du ze, namai anui zie chang ai ra, mpau chang ai ra. Zai anai ne anai gu kela poine leu su peipat kai dibe aize, anai Christmas tewbe gu pedang ibe chang ze tew ai ke lei seube du i kiam ai nei lei. Melireime dui kang ne, penui Jisu du kahedau de lei. Kemeume ne rang ai de kaibe sam tewphuibe penui wang lu ze pie sang pie ta mak lei. Kane kelo ze penui wang dege Mary, Joseph, zai ngipoine ketumki ge nzei ze bambe penui ngau de lei. Penui lungsui ze, penui pum sing a wang ze, ngau hedau chang sing ai de lei. Jisu du hedau chang sing ai du de lei. Chipau gum ze namai anui du Jisu du hedau sing ai rabe tak ge lamui de lei. Chize ndaigum tak tew hedau ra laube ze, mi kuaneu mak ze Hera kuâ kangkingbe gu kakellumbe. Mi kuaneu mak ze Hera kuâ kangkingbe gu kakellumbe, Hera samkia ze. Zai Hera du tuâ ze, kellum ze, anui Jisu du hedau ra hangge pampui lamui lei. Chidaze, anai lung, ketumki gumbe tenet tet ze kamuibe kesiabe ne pui bambe ze, anai run, anai lung ze kenum gut ze, anai lungme ro gut ze, anai lung ge tat peru ai ze, anai karunne anai du pie ke lei. Aseu lu ze, aigum riâ tenet ze bam leu su du Hera a lung ge wang bam mai de lei kaseube ning tau ai ze, Hera du ketuabe pau ai de lei. Zai chipau ziegene anai Hera du tuâ ze namai Christmas kangibe chang ke lei. Christmas aize, Khrista du hedau mak ze, Khrista du mpau tau mak ze, Khrista du ngau mak ze, pekuâ seu mak ze hengi di na, anai gu Christmas aize lokat party tew ze yau a lu ze luisui, tarik 26 mai pat ze liaukeu a dibe gu, luisak ge pelui ge keu dai tu lei. Kane namai gu Christmas ge, Khrista du anui hedau sing lube tew ke lei kaseube du i kiam mai lei. Melireime dui kang ne, penui ane, pau sam yibe ze seugap kai dega penui suigut ne pui ze penui ane pau ra chi de lei. Penui pau rabe ze, penui kedeiperei ra leine ge, penui chime leine dage, penui gu tâbam tat dai ze, penui a herang eu dibe ndu ze, ngau gap kai kena ne, seu ai kena ne, penui ane pau ra chu di de lei. Aigene anui ngaube ze du, melireime dui kang ze, railangbe gospel sampaube evangelistme dui kang de lei kacheube ze, a hangge i rampat kai lei. Zai namai anui gu celebration, anui kahengibe aize, hengibe aize, hengibe gu pegut ze peize miramme dage lapat kai ra, miramme dage peize seuchang kai ra, ngkimne ze rei di mak ra kacheube ze, anui hengibe ge ngindi ze rang eu dibe tew ra hangge, anui dage kapelingbe gu suigut lu tau ra hangge, Emmanuel, Hera du, Messiah du ze anui encounter hedau ke lei kaseube du I kiam gai dai lei. Anui suibe ze, peize ’ndu pat lau, ’nrung pat lau, sap pat lau. Zai, Hera ne nang hangge tew ai dibe, aize kedeime suage pau lau, ’ndu lau. Zai nang dage ’nggia gai chibe, peipat kai neibe, hegei tenaibe, suibe, pelane nang dage bambe ze, peipat kai lau. Chirunne mak ze, châugume pelung mui ze bambe du ze, hegei tenaibe peibe bam, suigut wangbe bam, Khrista Jisu lamui lei kacheube pe dage ngua du Christmas chang lau. Hekap kaibe ge, I ne ra neibe zene, herakiangname ramme, namai anui Christmas tew ra hangge ndaigum tak tew ze keda la lau. Ndaigum ze anui lungringbe, ndaigumbe set riage hang ze anui lungring la lau kacheube du I neu nei lei. Pe Tingwang ze, heleu ’mpat kai ze, hegei ri wang ze tâ ramme ’nneu kam mai ze, misime kinam ramme, helame bam dime ram du kekat tu hedau ai ze hengî rabe gu gut runne anui hengî bam mei, ning ze hegui bam mei. Apau du pe gut ka lei kane, apau gu gut perei sune pe gut chibe aize, Hera ne tingkum changna suangkane, peize kedeimena du I ne ngua bam gu lei ze, pe lung ge sap kai lu ze kedeimena su ruage pa wangkeu ze bam mai di gu gut, a ringting ge Hera ngua bam la de chai kacheube gu gut chi lu, lu ai lu ze, misui gut, mikeu bam ze kakedabe chang ke lei kacheube du I kiam gai lei. Christmas aize Hera ne kaningbe pe gu tarang tewphui gaibe lei. Nang ringting, a ringting aize du, Hera ne ’nripat kaibe gu tâ Christmas ge tew ’nsang dibe gum ze, puandua te ze bam ra, Christmas rasam ze puandua te, tew ’ndua te bam ra hangge nang chu achu du lang gaibe kau lei. Chine Christmas aize, Jisu Khrista du lungkeu de lei ze, lungkeube gu birthday hengî sang hengîbe runne mak ze, kane Hera ne nang hangge ndaikau tew ra lang gai lau. Christmas hengî lu ze, Christmas tew lu ze, nang kau lu tau lu ze, ndaikau ze tei lu ze, tâtew bam ra nang lau kacheube ze anui chie ke lei. Rasam pau bam ra mei, peipat ra mei, hangkatne pau du pau lu, pei du pei lu, ’nzi du ’nzi lu, tâ du tew lu, tew kam lak lei kane, hangkat hangkat hangge, pa ne, pa ne tewchi lube Hera ne peibe luigum, tew rabe ’mpui peibe luigum ze, rasam pau ra mei, peipat ra mei, ’nggua gai ra mei, tâtew gai ra mei, pedam lungsang gai ra mei, kecheu gai ra mei, pelane ze, pe ze cham chambe ze, nang dage Hera ne peibe ze tei ze, Christmas gu gut, Christmas gu Hera gu tarang ze, nang ringting a ringting gene tewphui ze lung ke lei seu du rang gai lei. Anai kum, Christmas anui hengîbe ge, peize Hera gu purpose, Hera gu pedeu dibe ze anui tewphuibe chang ke lei seube du I kellum ze rang gai lei. Chine, Hera bambe bam ge, Hera du lu tau ze anui Christmas tew ke lei. Mi kuane mak ze kellumbe hi du lu ai ke lei. Emmanuel a dage la lei seube du lu ai ke lei. Hera du tuakeu ai ke lei. Miringting teguak tuk, miki kebuak suk, pelak gu lak bambe luage, zai mesuibe luage du, Hera anui dage bam, bambe ze, anui hangge kela yibe ruage, ilangbe, dilangbe kela chang de lei. Apau gu kela ngau tau lube ziegene, mesui ze Hera du tuâ bam ke lei. Zai, anui, meli reime dui kang ne, Hera du, hedau gap kai lu ze, ngau gap, rang gap, kai pheu gap, tat lu ze, kellum gap, kellum lu ze, Hera du tuâ ze kedei pereige, Khrista lungkeu la de lei, ripat rapeu lungkeu la de lei ze, penui tuâ ze, pau ra tat tibe bam ze, namai anui lei ze, anui gu Christmas, Hera ne Christmas pungwangbe gu pedeu tewphuibe tew ze, chize tew ra hangge anui du luneibe ziegene, pau sam yibe ze, meli reime dui gum ze, anui lei ze, pau ra ze, ’nrung ze, suang ze, tuâ ze, Hera ngeu dibe kandume chang ke lei. Zai Hera kuâ, zai Hera sam, zai apau gu rasam aize, ’ngking mi zun ze ’ngking gai lau, zai herui ka'nchibe ne, nang chu tew lau, peipat lau, kellum lau, tuâ lau, nang sui ’ntha lau ze, rang gai dibe ze, anui lei ze, ka'nggiabe kehungme ne, kat-kat guang gu ze, kat-kat hang tinggeu ze, herakiangna guang gu ze, anui taigeu kai ke lei, seu du rang gai lei. Zai, anui lung gu ketumki ge, gut lu gudai, gudai ze, Hera du tuâ ze, anui chigene, Hera du wang kellum bam gu lei. Anai lung kaketumki kaseube ze, anai lung zane kedei perei gu kebuak chuk lamui lei, kane chipau ge ze, anai runne gudai ze, Jisu du invite tew ze, chige Jisu wang ai beu zene, Hera du tuâ ze lung dai, tuâ dai bam ke lei, seu du rang gai lei. Zai, Khrista du lu tau lube gu suigut aize, nang lei ze, I lei ze, kandume chang ke lei, heleu gene ’ndu ke lei, saki gene ’ndu ke lei, mi tâtew gene ’ndu ke lei, mi sam gene ’ndu ke lei, peipatbe gene ’ndu ke lei, tâtewchibe gene ’ndu ke lei, meram zu ngaichibe gene ’ndu ke lei, ’ndu rabe bam saraga lam lei, pui lam lei. Chize pie lu ze anui ’ndu ke lei. Chine, ketumki ge pat kai dibe rasam aize ne luai dibe mak lei kane, chize pengêudibe gu tâ dimchube chang de lei. Chine pengêudibe gu tâ dimchu dibe ze nang I namai tei ’ndu tat bam ke lei, teisau di su ke lei, hemi ze pei mi kai di su ke lei, kane peitau ze bam ke lei. Jisu ne samria gai dibe, pa anui du ngua tâtew bam gu lei ze, anui dage wang lu bam gu lei seu ze, pe gu heruika'nchibe wang bam gu lei kacheube ze, neka nang dage wang bam la de lei. Nang num lume hangkat chang ze nang dage lamui de lei. Chidaze, aipau Christmas aize, Hera anui dage wangchang sing gaibe Christmas pei tew ke lei. Aipau Christmas aize, anui ringting gu pedeu aize chî mi lube Christmas chang ke lei. Zai aipau Christmas aize, anui ki ge, anui kangme kak ge, zai anui gu herakiangna ge, anui gu kelo ge, Khrista gu kebabe ze, anui haimena dage babe, ngau pe kam lu ra hangge, hangkat hangkatme kat-kat tu hingin mak ze, i ne kebabe gu mbi, zai i ne keleu dibe chang ze, haimena hangge pung ba la de lei ze, ngaibe ge ke lei, haimena ngai kam gai zene, ngai lai zene, henam kau, herakiangna kau, kechîng kena sa mak ze, pegut ibe lungtau ze, Hera ngeu dibe ndu lu gu de lei, kacheube ze, i rang ai lei. Chine Christmas, Hera ne nrang ai dibe ge, anai deu bambe kacheube zane, anai du pon du tat ze tâtew rabe ze anai deu de lei. Chize namai anai tewphui lu ze, Hera ngeu dibe kandume, Hera zi kandume, zai Christmas kahengibe ze, kanzei benai kapelingbe, lungsang gene, suigut gene, Hera du lu tau lube gu, Hera ngeu dibe kandube gu Christmas tew ke lei, ze be rang ai lei. Ngking a lume, seu lume ntewmena reige, Hera ne hingnam gai, zai Christmas pengeu dibe, pegut ibe lu tau lube gu, pedeu dibe tewphui sibe Christian ringting Christmas chang ze lung kam lau, tew lu lau, zeube ze rang ai lei.